Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Asino a Samuel ti ibagbagam, Ibay, nga inawaw? Ay, basta, Samuel met ti imbaga ni Panyang a naganna. Panyang? Am-ammo ni Panyang dayta a Samuel a inawaw? Ha? Ay, ala, nakalipatak. Ay, este, ay, nalipatak di cellphone ko. Nabatik sa idiay balay. Ay, sige, sige, ta aglabaakon. Ay, ayan gayam dagiti murongda Monray ken Anaya, ta rugiakon ti aglaba. Ha? Ay, nawaw. Ay, panawan ka, na, ay, Ibing! Na, pimmanaw manen. Agkakanak manen ti ibagbagana. Ay, apay a kasdiay daydiay a babai? Ay, sapay no agdamagak, yaw-awanna. Ti nasungpatan dagiti damagek kenkuana, ay. O, ania? Kabaelanyon, Mami? Saanen a masapul a kuyogenkayo? Wen, iha, ako-fa. I can manage. No need to be with me. I can manage, iha. I can drive single alone. Mami, please. Kababay no adda makangngeg kadakayo. Oh. Diyo i-down ti bagbagiyo gapu iti kasta a panaging-English-yo. Oh, ania koma ti problema? Ket agbalikas met dagiti English-ko. Ibalbalikasko met iti husto. Wen, ngem saan nga agsusurot, Mami. Ah, agsusurot man ken saan, awan bibiangko. Mami. Oh, sige, sige. Tani, immawag dagiti amigak. Addada kanon idiay gambling online station. I will go na, iha. Bye-bye. Ay, unay la ketdin ni Mami. Ay, ngem suertena, ta adu ti natawidna iti daydi Tito Luisito. Ngem, nagbalinen nga imot manipud nagasawada iti daydiay a Rocco. Ay, no adda la koma sabali a papanak, nabayagen a pimmanawak ditoy mansion. Kaano ngata aya a makabingwitak met iti big time a boyfriend? Daytay koma lalaki nga itedna amin a kayatko. Ay, kaano ngata? Monray? Busy ka, ah. Busy ka nga agsursurat, ah, Monray. Wen, mayat ti kasta. Agsurat ka babaen ti ballpen ken papel. Tapno saan a puro gadget ti ig-iggamam. Gapu ngamin iti kina-high-tech ti panawen itan, kaaduanan nga iti gadget ti pagsursuratantayo. Manmanon ti agusar iti ballpen ken lapis itan. Ania dagita insuratmo, Monray? Agduduma a quotes dagitoy, ah. Ay na, nagbagas met ti mensahe dagitoy a quotes mo, Monray. Ha? Para kaniak? O, sige, sige. Basaekto idiay office dagitoy, ha? Ikargakon ditoy bagko, ha? Thank you, Monray, ha? Ay, nag-sweet ka talaga. O, sige, patuloyakon, ha? Hagtan. I love you, Monray. Ayatenkanto latta. Nga uray ania pay ti mapaspasamak kenka. Ala, inarakupnak metten iti nakair-irut, Monray. Marigatanak nga aganges. Ala, ay na, pasensiakan ha, no medyo induronka. Diak kayat nga agpuersaka. Amangan no agdara ti operasionmo no agpuersaka. Isu a dika agpuersa, ha? Bay-am a siak laengen ti mangarakop kenka iti nairut. Dika agpuerpuersa, ha? Naginnibbetdan. Nagindarakopda itay. Agayan-ayat kadi da Anaya ken Monrey? Ay, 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 unayen, nakigtotak pay. Kunak no aggayyem laeng dagita a dua. Ngem apay ngay a nagirut ti panaginnarakopda itay? Isu met la gayam a saan a kayat ni Monrey ti pumanaw ditoy, a. Ta kaayan-ayatna met gayam ni Anaya. Ngem apay ngay a dida man la imbagbaga kaniak, man? Ngem pudno ngata nga ay-ayaten ni Anaya ni Monrey? Ay-ayatenna ngata nga, nay, adda ita ni Anaya. Ay, agindadalosakon. Lalarin, lalarin. Rummuarakon. Ay, wen, balasangko. An-anusandakami, nana, ha? Agmultaakto. Bay-am man dayta multa-multa. Sika met. Adda kuartak? Basta, i-treat kayonto ken ni Nana Panyang, nana. O sige, ha? Patuloyakon. Sige. Agannadka, balasangko. Nagpintas ni Anaya. Nagamo ti rupana, ken uray ti bosesna. Naglamuyot a dengdenggen. Kasla boses ti singer. Sexy pay. Nagmayat pay ti sukog ti pammagina. Kasdiay koma met ti pammagik. Ngem siak, aha, ania met daytoy a shape ko ngay? Tampuso shape ken avocado shape-ak met. Ngem, ha? Uray a, ta napintasak met. Kaano ngay ti kasar da Monrey ken Anaya, Malyong? Awan pay met ti ibagbagada maipapan iti dayta, ay nawaw. Ken maysa, kaup-opera ni Monrey. Agpaimbag pay met a, ay nawaw. Nabayag sa metten nga agayan-ayatda. Wen, ngem awan pay planoda nga agkasar, ay nawaw. Na, apay ngay? Imbag man ta di pay agsikog ni Anaya. Ha? Ay nawaw. Sika met, Ibing. Siksikog metten ti ibagbagam. Ket awan pay met napasamak iti nagbaetanda a dua, ay nawaw. Ha? Uray agayan-ayat da Anaya ken Monrey, Ibing, ta kas makitam met, agduma ti silidda. Wen a, ngem nakitak met a nagin-innarakopda. Normal kadagiti agnobio ti panag-hug, Ibing. Sika ketdi met, ay nawaw, kasla dimo met napadasan met ti nakiin-innarakop met iti kaayan-ayatna. Hay, diak ngarud met napadasan. Imbagak met kenka a balasangak, Malyong. Uray maysa, dimo napadasan ti nakinobio, Ibing, ay nawaw? Saan ngarud. Ha? Isu a suerte ti ma-boyfriend ko, no asino man. Ta isu ti umuna nga ayatek no bilang laeng. Ha? Ay, ay, nawaw. Ay. Sika ngay, Malyong. Ay. Apay, awanen planom a mangasawa aya? Ay, nawaw. Adda a. Ngem, linlinayek pay laeng a naimbag, Ibing. Ay, nawaw. Aya? Ay, kaano ngay a malinay? Intonto a. Ay, nawaw. Saan ngamin a bareng-bareng ti maipapan iti dayta, Ibing. Ta ni ayat, mayarig met la iti panagluto dayta. Ay, nawaw. Arasawem a naimbag ti bagas. Dalusam iti husto. Inton kuan, isaangmon. Lutuem a naimbag. Masapul a kontrolem ti apuyna. Saan a napigsa unay. Saan met a nakapsut unay. Ay, nawaw. Tay katamtaman laeng. Ken, inton nagbureken, Ibing, pakapsutemto manen ti apuyna. Ket, linayemton tapno mayat ti pannakalutona. Kasta met laeng ni ayat a, Ibing. Madi no dardarasudosem. Masapul a hinay-hinay a kunada. Ay, nawaw. Ania met daytan? Natrabaho la unay met a. Ha? Ay, pagsasao laeng dayta, Malyong. Lakaykan, linay-linayem pay laeng. Kaanonto pay ngay? Bumaketak metten a. Kaanonto pay a malinay dayta ngay? Ha? Ay, nawaw. Ay, Ibing. What do you mean? Ha? Awan! Sige, ta innak agluton! Manhid! Ay, nawaw. Manhid ang sabi niya sa akin? Sinalbag ketdi ti kastoy! Apay a kasta ti diarmo a simmangpet, Ariel? Narabiianka la ngaruden a simmangpet, kastaka pay. Malas a talaga. Sadino aya ti naggapuam? Oh, nasakit ti ulok, Rocco. Nasakit ti barukongko. Nasakit ti tianko ken, oh, talaga a madi ti bagbagik. Nasakit ti ulok. Malas a talaga. Ania ngarud ti malas aya? Adda kadi kaapam, Ariela? Dinak kasarsarita, Rocco. Ta nasakit ti ulok. Ariela. Agpellesak ta rummuarak met laeng. Papanam ket rabiin. Innak iliwliwag ti sakit ti ulok. Papanam ngarud! Basta rummuarak! Awanen ti pakibiangam no sadino man ti papanak, Rocco! Ariela? Nay, agun-uni ti cellphone ni Cleopatra. Adda idiay paraangan ni Cleopatra. Ha! Nay, Rox, kunana man. Asino ngay a Rox daytan? Ay, sungbatak man. Hello? Hello? Apay a sika ti nangsungbat iti cellphone ni Cleopatra, Kuliteng? Ha? Nay, sika met gayam, Rocco. Ayan ni Cleopatra? Adda idiay ruar. Itedmo kenkuana ti cellphone. Adda ibagak kenkuana. Sige, kaanakan. Mabiit laeng. Papanam, Cleopatra. Malemen a. Saili, may bibilhin lang ako. At saka, gusto kong kumain ng hamburger. Sino ti kasinnarakmo? Ala, wala naman. Meron aya? Wala. Ania ti imbaga ni Rocco kenka? Wala. Kinumusta lang niya ti labang na kabalyo ko. Itulogka ngarud. Ay, hindi na. Na. May kasama naman ako. Si Labang. Mabiit lamang ako. Sigurado ka? Mabiit ka lang. Ay, orasanka, Cleopatra. Oo, baliko. Dika agdanag. Ibilhan na lang kita ng hamburger. Kayat mo ang hamburger? Ayoko. Pang-ubbing laeng dagita makmakan. Ha! Ah, baka gusto mo ng chicken and spaghetti? Nana. Ay, ano ngarud ngay ang gusto mong pasalubong, baliko? Tay ice cream, ah, Cleopatra. Ice cream ti gatangem. Sadino ngay ti nangibatiam ken ni Labang, Cleopatra? Doon sa kakilala ko. Bigyan ko na lang siya ng tip, madamdama. Okay ngarud. Tapno saan a makabulos diay kabalyo. Ah, bakit mo nga pala ako pinatawag? Eh, wala pa naman akong naglakuan ita. Hindi pa ako nag-deliver sa mga sinusuplayan ko, Sir Rocco. Wen, ammok dayta. Ngem kayatka laeng a makabanding, Cleopatra. Ano? Umininumka iti arak, saan kadi? Oo naman. Mano a bote ti arak ti kabaelam nga inumen? Ta isu ti orderanta. Ay sus, Sir Rocco. Baka malugi ka sa akin. Ay sus, marami akong iniinom na alak. Mabitin ako, ah, kung limang bote lang ang inumin ko. Ania? Ne, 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 ne. Napigsaka ngarud nga uminom no kasta. Ay, oo. Eh, kasi sanay akong mag-alak. Okay nga. Agorder. Ket no agkurang, agorderkanto manen, Cleopatra. Ay, o sige, sige. Ikaw ang bahala, Sir Rocco. Pero hapon na, ah. Amangan no hanapin ka na ng misis mo. Makumikom ti asawak. Sa ket kanayon a rummuar manipud idi nasursuronan ti agmaneho. Kanayon a rummuar. Ano? Isu nga uray inton bigatakon nga agawid, mabalin latta, Cleopatra. Ne, sika met gayam, Malyong, sumrekka. Agyamanak, Panyang. Apay a nagawidka, awan trabahom? Adda. Ngem, Awan tao idiay mansion, ay nawaw. Nalpasko met amin a natrabaho. Isu nga rimmuarak metten a. Ken saanak a makaidna paniang, ay nawaw. Adda ngamin naibaga ni Ibing kaniak idi. Diak makaidna a mangpampanunot iti daydiay, ay nawaw. Ne. Ania dayta aya, Malyong? Paniang. Asino kadi diay ibagbagana a baldado nga agnagan iti Samuel, ay nawaw? Ammom met nga adda am-ammok nga agnagan iti Samuel, ay nawaw. Ket baldado met laeng. Isu a mariribukanak, ay nawaw. Wenno kanagnagan laeng ni Sir Samuel daydiay. Ket nairana laeng met nga agpadada a baldado, Paniang. Kua, sabali a Samuel daydiay, Malyong. Ha? Asino ngay a Samuel daydiay, Paniang? Kabsatmo kadi manen? Wenno kasinsinmo? Ay, wenno kaanakam? Ay, wenno Am-ammok laeng daydiay, Malyong. Ngem mabalin kadi, saanen a dayta ti pagsaritaanta. Ne, adda tao. Ay, siakon ti mangilukat iti ridaw, Paniang. Ay, nawaw. Ay, umayen! Ha? Ay na, pasensia, Malyong. Medyo traffic. Ay, nawaw. Apay nga addaka, Ibing? Ket adda ni Paniang. Ha? Ay, adda aya. Ay, dina met ngamin imbaga nga umay ditoy. Ha? Ay. Nag-text-ak kenka, Ibing. Ha? Ay, kasta aya. Ay, nawaw. Ay, nasuray. Naka-off ngamin ti cellphone ko. Ay, diak met in-on itay in-charge ko. Ha? Umayka, Ibing. Mapanta iti balkon. Mabiit laeng, Malyong, a. Agsaritakami ken ni Ibing. Ay, nawaw. Ay, sige, Paniang. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dagidiay da Paniang ken Ibing. Agsarsaritada idiay balkon, ay nawaw. Apay ngata a kastoy? Ay, mariribukanak ken ni Paniang a. Kasla adda ilimlimedna kaniak, ay nawaw. Ha? Ay, na. Na. Ay, ay. Ha? Ay, nawaw met dayta nga Ibing. Ay, naganko ti isawsawangna nga. Ngem, ay, nawaw. Asino ngata talaga daydiay a Samuel? Ay, nawaw, mariribukanak. Papanam, Malyong? Kua, innak makitienda, Paniang, ay nawaw. Ay, kua, sika pay la ti mangkadua ken ni Monray, a. Sige. Adda kadi pakitiendam? Ay, adda, Paniang. Ania't pagkitkitam kaniak? Por? Ay, nawaw. Sige ngarud, makaammoka, a. Sige. Mapanakon ta agdardarasak, Paniang. Malyong! Malyong! Ayanmo? Awan ni Tata Malyong. Nag-text itay, nagawid. Ania? Awan pay serbina a masusueldoan. Ta kanayon nga awan ditoy mansion. Awan pay maibaon. Di suroam ti agtrabaho. Ta ammom met a ni Tata Malyong laengen ti katulong ditoy mansion. Ket ni Mamim, ayanna? Diak ammo, saan a nagaw-awid. Ania? Sapay diak makontak ti cellphone-na. Inapam siguro, a. Isu a dinan kayat ti agawid. Unayka la ketdin aya, Angeli. Apay aya a nagdakes la unay ti pagkitkitaam kaniak? Nasingpetak met ken ni Mamim, a. Kaano pay aya nga inapak? Dika man aginsisingpet, Mang Rocco. Uray koma no diak ammo nga spoiled ka ken ni Mami. Napatpategkan iti inak ngem siak nga anakna. Ni Angeli met. Saan met a. Nasayaat met no saanen nga agawid ni Mami. Agbirok koma ketdin a iti sabali a pakiasawaanna. Awan karbengam nga agreklamo, ta saankayo a nagkasar ken ni Mami. No sumapul iti kasukatmo, awan ti mabalinmo, Mang Rocco. Ania? Aw, adtoy ti bayadko, ading. Aw, aw. Ay, aw, ay. Daydiay ni Ibing. Ay, surotek man ketdi. Agurayka, ay, nawaw. Na, ditoy met a lugar ti nangsurotak idi ken ni Panyang. Ay, nawaw. Ay, ay, surotek latta ni Ibing. Ta amangan no diak masiputan ti turongenna, ket mayaw-awanak, ay, nawaw. Ay, kartingak pay. Oh, addakan? Naggapgapuam, Cleopatra. Dita! Hoy! Kasarsaritaka! Dita! Ha? Imbalibagna pay ti ridaw. Ay, nagloko dayta a Cleopatra. Ha! Agbalbalinen a bastos. Dinak pay sungbatanen no kasaritak. Imbes a siak ti agungay, saan met? Manipud addan kabaliona, inaldawen a rummuar. Pasaraysaan pay nga agpakada. Ay, unayen. Ha! Masuronak manen. Addaakon ditoy ayan ti ridaw. Agangasak pay. Saak tugtugtog. Inhale. Exhale, Maliong, ay, nawaw. Ay, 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 lumakay ka, Maliong. Ay, ay, ay. Maliong. Tangiwat mo, tangiwat mo. Apay nga addaka? Ania't gagaram? Ken kasano nga ammom ditoy? Kua, sinurotka, ay, nawaw, ha? Ala, apay ngay a sinurotnak? Ay, wen, mabiit laeng. Adda sangailek, Samuel. Ay, Ibing, asino daydiay? Ni Samuel a, ti bambantayak a baldado. Kua, Ibing, makain-inumak. Mabalin a pastrekennak, Ibing, ay nawaw. Ay, ala, sumrekka. Ay. Ay na. Ap, ap, ap. Pagpampanunotennak met, Maliong. Ha? Apay ngay a sinurotnak? Ha? Adda kadi ibagam kaniak? Ay, basta makain-inumak. Ap, ap. Ay, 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 mabiit laeng. Ay, saan gayam a mabalin? Diak mabalin ti agpastrek iti uray asino ditoy. Ha? Rummuarka. Idiay ruar ti pagsaritaanta. Ay na, ungtannak ni Panyang. Kua, ay, dika madanagan, Ibing, ay nawaw. Impakadak ken ni Panyang ti umayko ditoy. Ay, wen, impakadak, ay nawaw. Ha? Ay, wen. Talaga? Wen. Nagpakadak. Diyos, ay nawaw, ay pakawanennak, Apo, no agul-ulpodak. Ala, sige, umayka ngarud. Ha? Ta yalaanka iti danum nga inumen. Ay, wen, ay nawaw, ha? Nay, apay a kasta ti reaksionmo a nakakita ken ni Maliong, Samuel? Sangailik ni Maliong. Agar-arem kaniak, Samuel. Ay, nawaw. Ay, kunakto pay ket. Ay, pudno ti atapko. Ni Sir Samuel daytoy, ay nawaw. Wen, agar-arem kaniak ni Maliong, Samuel. Ibing, kua, ay, umayka man sadiay ta agselfie-tayo ken ni Sir Samuel. Ay, nawaw. Kalpasanna, agawidakton. Ay! Sige, kayatko dayta. Umayka. Agabayta, Maliong. Sige. Panyang, ay, nawaw. unayen ti ilimlimedmo kaniak. Ne, ania ti kayatmo a sawen? Kunak man no gayyemnak Paniang ay nawaw. Ngem apay ngay nga agilimlimedka kaniak? Ha? Pangngaasim, Paniang. No mabalin, diak kayat nga agulbodka. Ta dakes wenno basol ti agul-ulbod ay nawaw. Malyong. Ala, diakon agpalpalikaw pay. Tangay diak mauray ti panagpudnom kaniak. Oh? Kitaem daytoy a ladawan, Paniang ay nawaw. Adtoy ti cellphone ko. Kitaem dagiti kinaselfiek dita. Ha? Kasano nga? Apay ngay a kastaka? Paniang ay nawaw. Agliblibakka met no agdamagak kenka ay nawaw. Pakawanennak koma, Malyong. Sige. Ibagakon ti agpayso kenka. Ibagakon, Malyong. Oh, apay a nalidayka, kabagis? Adda kadi problema? Awan, Domeng. Adda la pampanunotek. Ania kadi manen dayta, Paniang? Oh. Paniang, aramidem ngaminen ti kanayonko nga ibaga kenka. Mapmapanen ti aldaw, dika nagtaktak pay. Domeng, saanak pay a nakasagana. Ulitek, kabagis. Mapmapanen ti tawen. Saanka nga umub-ubing no di ket bumakbaketkan. Lumaklakayak metten. Dominador. Awan metten ti makitak a lapped. Basta saanak pay a nakasagana, kabagis. Aglalawok ti marikriknak. Ragsak ken buteng ti marikriknak ita. Ala. Dika ngarud unay agpampanunot tapno saankan a marigatan. Liklikam ti ma-stress tapno saanka nga agsakit, kabagis. Tatang, kasla nauneg ti pampanunotenyo, a. Ay. Adda kadi parikutyo? Ay, nawaw. Inungtannakayo kadi manen dagiti amoyo? Kunak met ngamin a pumanawkayon idiay mansion. Ay. Addan trabahok. Isu a panawen metten tapno aginanakayon, Tatang. Ay, nawaw. Saan a dagiti amok ti pampanunotek, Anaya, anakko, ay nawaw. Ania ngarud? Ay, nawaw. Ni Panyang. Ha? Apay ni Nana Panyang? Ay, kua, ay, nawaw. Ay, awan. Ay, pampanunotek laeng dagiti impudnona kaniak, ay, nawaw. Impudnona nga? Ha? Kua, jay, kua, ay, nawaw. Para kadakami pay laeng daytoy, anakko, wen. Saan pay siguro a panawen a maammuam ti maipapan iti daytoy, ay, nawaw. Monri. Monri, agriingkan ta malemen. Naiturogmo nga agbuybuya iti TV itay. Agmurmuraykan wen? Ta madamdama laeng, mangantanton. Duduata ita ditoy balay. Ta nagsublin ni Tatang idiay mansion. Nagawid met ni Nana Panyang. Agsubli met la kano inton bigat. Agkaabayta man nga agtagaw, Monri. Nagpipintas dagiti insuratmo a quotes, a. Indulinko dagidiay, Monrey. Thank you, ha? Talaga a very loving ka kaniak. I love you, Monrey. Diakto mauma a mangibagbaga nga uray asinoka pay. Ayatenkanto latta, Monrey. Ay-ayatenka unay. Monrey, ladingitek. Ngem saanakon a makauray. Nabayag a panawen nga inurayko ti panagsubli ti bosesmo. Ngem agingga ita, awan pay laeng. Isu a ladingitek. Ngem diakon makauray. Panawankan, Monrey. Dinak panawan, Anaya. Makasaokan, Monrey. Wen, Anaya. Isu a dinak koma met panawan. Saan! Saan a sika ni Monrey! Saan a boses ni Monrey ti bosesmo! Saan a sika ni Monrey! Saan a sika! Saan a sika ni Monrey! Agaywannak! Saan a sika! Saan a sika! Saan? Monrey! Agyamanak ta riniingnak. Agyamanak ta ginunggonnak ket nakariingak. Ala, agsublikan iti siledmo, Monrey, ha? Pasensiakan. Naisturbo ti pannaturogmo. Ken agyamanak manen. Good night, Monrey. Kunak la ketdin no agpayso daydiay a naitagtagainepko. Sabali kano pay idi ti boses ni Monrey. Bunga siguron daytoy ti nalabes a panagpampanunotko no dadduma. Diosko, makauraykami no kaano a patgam ti kararagmi. Ti napateg, agsubli ti boses ti kaayan-ayatko. Diosko, sika laengen ti ayan ti namnamami. Patgam koma dagiti ararawmi. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ay, nawaw. Apay nga inayabannak, Panyang? Ket ditoy pay a restaurant ti nagsarakanta. Ammom kadi a kukua daydi Sir Luisito daytoy a restaurant idi? Ay, nawaw. Ngem inlakonan iti sabali. Wen. Naibagan ni Monrey dayta kaniak. Inkuyogko metten ni Monrey ditoy iti naminsan. No malagipmo ti iruruarmi idi ken ni Monrey. Ay, wen, malagipkon. Ay, nawaw. Ay, Malyong. Ditoy ti ayuyangmo a pappapanan, ania, Panyang? Wen a, ta magustuak ti taraonda ditoy. Pasig ngamin nga organic ti makan ditoy ket. Wen ngarud, Panyang, ay nawaw. Nabaliwan metten ti recipes da ditoy, ay nawaw. Ngem, Panyang, ania kadi aya ti pagsaritaanta? Ay, ammom, Malyong, agingga ita, saanak pay la a makaidna. Makonkonsensiaak la ket ngaruden gapu iti panagilimedko kenka. Ay, nawaw. Ania ngarud ket adda ditan, Panyang? Nalpasen, ay nawaw. Isuna laeng ta. Ay, ay, ay. Kasano no maammuan da Madam Ariela ti kaaddan ni Sir Samuel iti podermo? Ay, nawaw. Amangan no ipabaluddaka. No ibagam, talaga a maammuanda, Malyong. Sika ketdi met, Panyang. Apay koma nga ibagak ngay met, ay nawaw. Diak met kayat a mairuboka a. Ngem, Apay aya nga inaramidmo ti kasdiay, Panyang? Apay a pinadukotmo ni Sir Samuel, ay nawaw? Dayta ti maysa a kayatko nga ibaga kenka ita, Malyong. Ay, sige. Kayatko a maammuan, Panyang. Talaga a maburburtiaanak no apay a pinadukotmo ni Sir Samuel, ay nawaw. Ken, saan a basta-basta ti inaramidmo, Panyang. Ay, nanangdanka kadi iti nangdukot ken ni Sir Samuel, ay nawaw? Ay, awan kuartak a panangdanko, Malyong. Kua, dagitay am-ammo ti kasinginko dagidiay a lallaki. Ania? Ay, nawaw. Ay, ken daytoy pay gayam ti kayatko a damagen kenka, ay nawaw. Akinbalay iti pagnanaedan ita ni Sir Samuel, ay nawaw? Kua, ab-abangan ti kabsatko. Ta no ti kalkalapawko ti pangipanak ken ni Sir Samuel, sigurado a marigatan idiay gapu iti kabassitna. Ania? Ay, kua. Daytoy pay ti maysa a saludsod, Panyang, ay nawaw. Pasensiakan a, ta adu ti damdamagek kenka. No malagipmo idi sinurotka a kunam nga agpadoktorka, ay nawaw. Ni kadi, Maysa pay dayta nga ikiddawak iti pammakawan. Jay, ay. Ngamin, naglibakak kenka. Kinapudnona, ni Sir Samuel ti ipadpadoktorko. Awan met a talaga ti sakitko. Ania? Malyong, marigatanak unayen iti kastoy nga ar-aramidek. Ay, nawaw. Ay, Panyang. Agsangitka metten. Apayen ngay? Ay, nawaw. Kontra iti riknak ti ar-aramidek, Malyong. Ha? Ti panagilimlimenko. Ngem kasapulan met ngamin nga aramidek ti kastoy. Ha? Ay, nawaw. Ay, kua, bassit la a banag dayta, sika met. Maawatanka, Panyang, ay, nawaw. Isu a dika agdanag wen. Ti kayatko la a maammuan no apay a pinadukotmo ni Sir Samuel. Dayta laeng. Kayatko a maammuan dayta, Panyang, ay, nawaw. Wen, Malyong. Talaga nga ibagak kenka ti makagapu. Nay, nay. Ha? Kadua ni Cleopatra ni Rocco a dimteng. Na, duada a nakasakay ken ni Labang. Nagballiko. Umaynakami sabaten. Adu ti ginatgatangmi ken ni Cleopatra. Ha? Ay, wen, Rocco! Umayen! Uliteg, amangan no sabali ti pampanunotem maipapan kadakami ken ni Cleopatra, a? Ha? Amangan met no agat-atapka, Uliteg. Punasem no aniaman ti dakes nga atapmo. Awan ti madi nga ar-aramidek. Kaanakan. Amangan no pagim-imunannak, Uliteg. Kua, saan, kaanakan. Agawidka kadin? Itulodkan no kua. Nay, dimo kadi kayat nga umianak ditoy, Uliteg? Ha? Kasla dagdagannak metten nga agawid. Ay, ne, saan, kaanakan. Sika ketdi met. Madanaganak la ngamin. Amangan no ungtannaka ni Madam Ariela. Makumikom ni Ariela. Pasaray marabiian a sumangpet. Ken adda pay ket tay aldaw a saan nga agawid a. Na, nay, apay ngay? Mano nabulan a kasdiay ta aramid ni Ariela, Uliteg. Dikam pay ket makapagsarsaritan a, ta no sumangpet, nakaturogakon. Sa no kasdiay a rummuarak, isu met ti nakaturog pay laeng. Ania? Nay, ania ngay ti pakakumikomanna, kaanakan? Naigumonen iti sugal. Nay, ay sus, ay, bagbagam a. Ket, kaanoka ngarud nga agpasiudad, kaanakan? Diak pay ammo. Makitanto no kaano, Uliteg Balliko. Umianak pay iti sumagmamano nga aldaw ditoy. Tapno ma-relax met ti panunotko. Agsaoka latta. Dandani rummuaren ti bosesmo. Anaya, saan unay sumao bosesko? Main-inotto, Monrey. At least, adda nagbaliwanna. Adda bassiten sumngaw a bosesmo, Monrey. Wen ngarud, agyamanak iti Dios ta addan rummuar a bosesko. Isuna laeng ta nakapsut pay. Patiek a main-inotto, Monrey. Ay na, maragsakanak. Kalpasan ti mano a bulan a panaguraytayo, addan sumngaw a bosesmo. Ngem ne, dimo bigbiglaen, ha? Dika pay la agririaw. Tapno saan a mapuersa ti karabukobmo. Wen, Anaya. Ken maiparit kenka ti uminum iti nalamiis, ha? Ken liklikam pay laeng dagiti nasam-it a makmakan. Wen, Anaya. Agyamanak, Monrey, ta natulnogka kaniak. Basta tungpalem amin a bilin ti doktormo kenka, okay? Wen, Anaya. Agyamanak kenka. Nakaan-anoska kaniak. Gapu ta ay-ayatenka, Monrey. Ay-ayatenka met, Anaya. Ma'am Angeli, napanan kadi ni Madam Ariela, ay nawaw. Ay, diak ammo. Super busy ni Mami itan. Diak ammo no pappapananna. Ay, nawaw. Manipud nakasuro a nagmaneho, kanayon metten a rummuar, Ma'am Angeli, ay nawaw. Ket, ania koma ita? Ha? Ay, nawaw. Ay, jay kua. Ay, awan gayam. Ay, ibagbagak laeng met, a, ma'am. Diak pay ngamin nagsueldo, Ma'am Angeli, ay. Ay, awan kuartak. Saan a siak ti pangibagaam iti sueldom, Tata Malyong. Ni ngay Ruko, Ma'am Angeli, napananna kadi, ay nawaw. Ay, diak ammo. Awan pakibiangak iti daydiay a tao. Maysa met daydiay a sursurando. Di pay la ngarud pumanaw ditoy mansion. Ay, nawaw. Ay, agawidak pay la ngarud, Ma'am Angeli, ay nawaw. Awid manen? Puro awid ti ammom? Asino ngay ti baonnak ditoy mansion no agawidka manen? Agsueldoak koman. Urayem ni Mami. Isu ti pangibagam iti sueldom. Wenno saan, ni Mang Rocco. Ha? Ay, nawaw. Ay. Basta urayem ti sasangpetda. Dika man awid nga awid, no awan met ti importante nga aramidem idiay balayyo. Ngem, kasano ngay? Agtrabtrabahoak kadi latan, nga uray awan met sueldok, Ma'am Angeli, ay nawaw. Mano a bulan a diak nagsueldo. Aganuska a. Dimo pay kayat ta maurnong ti sueldom? Dakkelto ti maawatmo, Tata Malyong. Ala, ay, awan basolko dita, Panyang. Diak met inayaban ni Malyong ditoy. Sinurotnak ngamin iti nalimed. Nakigtotak pay ngarud. Dika kadi agunget kaniak, Panyang? Pangngaasim kadi met, a. Inton maminsan, lapdam ngamin met ta ngiwatmo, Ibing. Ay, wen. Ay, sorry a talaga. Wen, aklonek. No dadduma ngamin, kasla nalustred a tornilyo ti dilak. Ta adu dagiti mailaw-anko a maibaga. Hay, diak man met ammo iti daytoy a dila. Diak met igagagara ngem maigalis met latta no kua. Nala. Dikan sidiren, Ibing. Saan a bale ta kinasaritakon iti nasayaat ni Malyong. Ay, rummuarak pay. Agsublika kadi manen idiay balay da Malyong, Panyang? Wen, ngem dumagasak pay idiay simbaan. Ay, Panyang. Apay no siak laengen ti agnaed idiay balay da Malyong? Kasla mabambannogka ngaminen a sumanublay idiay balayda. Apay no agsinnukatta laengen? Sika ditoy, ta siak idiay. Ay, nasaanen. Siak lattan ti makipagnaed idiay. Ta asikasuem ketdi ni Sir Samuel. Adda met ti mangterterapi kenkuana. Siakon. Amangan no maigalisto man ta dilamon. Ket ania pay ti maibagbagam dita? Ha? Mala, rummuarakon a. Maturogak ita idiay balay da Malyong. Ay, sige ngarud a. Ay, kua. Ay, pakibagamto man la ken ni Malyungen a. Ta diak pay la makaumay idiay, wen. Pakibaga ta busy-ak paniag. Diosko, tulongannak koma. Isurom ti rumbeng nga aramidek. No ania ti umno a wagas, tapno mawaknitan ti nadagsen a barukongko ita. Gapu iti agsasallupang a mapaspasamak iti biagko. No aniaman dagiti nagbasolak kenka, Apo, no biddut man ti ar-aramidek ita, sika kadi ti mangtulong kaniak. Isurom ti umno a wagas nga aramidek tapno mailinteg ti rumbeng a mailinteg, Apo. Ammom no ania ti linaon ti puso ken panunotko. Kasano ti aramidek? Isuronak koma, Apo. Anaya, mabalin kadi a rummuarkami pay la ken ni Monrey, balasangko? Ha? Ket wen a, Nana Panyang, papananyo kadi? Agpasiarkami. Ipakadak kenka, a, ta nobianaka ket ngarud. Unay kayo la ketdin aya. Awan problema, Nana. Sige laeng. Ay na, agyamanak, balasangko, a. Ngem tulongannak koma a mangay-ayo kenkuana. Amangan ngamin no dina manen kayat ti sumurot kaniak. Naimbag kenka ta maysa la saom, tungpalennaka. Sige, Nana. Awan problema iti dayta. Sino ti urayenta ditoy restaurant, Nana Panyang? Ni tatam a dominador, Monrey. Kabsatko daydiay. Kayatnaka a makita. Ta kanayonka ngamin nga istoriaen kenkuana. Ha? Isu ti kaduata a mangan ditoy, barok. Kabagis! Ay, kabagis, nasayaat ta addakan. Monrey, isu ni kabagisko. Kabagis, isu ni Monrey. Manoak, Tata. Oh, nagtaerka gayam nga ubing. Arakupenka man, barok. Oh, ma. Nasingpet ni tatam a dominador, Monrey. Kas met la kenka, a, Nana Panyang. Nasingpetka? Wen. Gapu ta nasingpetka ngamin nga ubing. Ala, kabagis, agtugawkan. Ta madamdama laeng. Yegdan ti orderko a kanentayo. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kayatkon ti agawid idiay balay da Anaya. Malemen, Monrey. Inton bigaten, wen? Sapaentanto laengen ti agawid idiay inton bigat. Amangan no agdandanagen ni Anaya. Inawagak itayen ni Anaya ket maawatanna met. Nana Panyang. Dika madanagan a. Safe ka ditoy, barok. Balaymo daytoy, Nana Panyang? Kua. Agab-abangak laeng ditoy, barok. Ha? Ala, umayka ta agsukatkan, a? Awan pagsukatak, Nana. Saanak a nakaalay ti badok. Ay na, saan a problema dayta. Adda ginatangko a pagsukatam, Monrey. Alla, maibus ti kuartam, Nana. Kanayonka nga aggastos gapu kaniak. Saan a problema dayta. Mabirukan ti kuarta, barok. Nana. Ala, sumrekkan iti siled, ha? Ta adda idiayen ti pagsukatam. Ngem no kayatmo ti ag-shower, mabalin latta, tapno mapreskoan ti riknam. Wen man, Nana. Tagaanganak. Ala, mabiit la ngarud ta yalaanka iti tualiam, Monre. Ala, mangankan, Sir Samuel. Mangankan kunak. Aniat' kayatmo aya, Sir Samuel? Beng. Ha? Ala, ay, pudno kadi ti nangngegko? Naibalikasmo ti naganko, Sir Samuel. Ay, ulitem man nga ibalikas ti naganko, sir. Beng. Ala! Ay, makabalikaskan, Sir Samuel! Ala! Ay! Ay, ay, diak unay maawatan, Sir Samuel. Ulitem man. Ay, awan. Ay, diak maawatan a talaga, sir. Ania aya ti ibagbagam? Ha? Ni Panyang? Ay, awan. Adda idiay bangir a barangay. Ania? Ay, diak maawatan ti ibagbagam, Sir Samuel. Ah, subo. Subuanka. Ay, ay, sige, manganka ngaruden. Ay na, ay, kamaudiananna. Makabalikaskan, Sir Samuel. Ay na, diak masbaalan ti kinaragsakko. Sapay la koma ta agtultuloyen ti panagimbagmo, Sir Samuel. Ay na, ay na, Panyang, nasayaat ta addakan. Ay na, nakaragragsakak. Ania ti pakaragsakam, Ibing? Ni Sir Samuel, addan sumagmamano a balikas a maibalikasna. Ay, maibalikasnan ti naganko nga Ibing ken ti naganmo a Panyang. Ha? Talaga, Ibing? Wen, ala, mapanka iti silidna. Kasaritam, tapno mapaneknekam. Ay, sige, sige, Ibing. Diak makaturog, Anaya, anakko, ay nawaw. Dikay agpuypuyat, ta makapadakes kadakayo ti kasta, Tatang. Pampanunotek ngarud ni Monrey, anakko, ay nawaw. Amangan no, no. No ania, Tatang? No, ay, kua. Amangan no isukatnatan ken ni Panyang, ay nawaw. Ha? Amangan no mas close danton ken ni Panyang, ay nawaw. Amangan no dinan kayat ti agawid ditoy balayta. Ay na, saan man a ti la pampanunotenyo, Tatang. Ay. Nasingpet a gayyemyo ni Nana Panyang. Pagimonanyo ketdin. Ha? Ay, nawaw? Rumbeng koma a maragsakantayo, ta adda ni Nana Panyang a kaduatayo a mangipatpateg ken ni Monrey. Sabagay met ketdi a, ay nawaw. Napamahal met ngaminen ni Panyang ken ni Monrey. Kas kaniak, imbilangna metten kas anakna ti aw-awirko, ay nawaw. Wen, Tatang, nariknak no kasano ti panangipateg ni Nana Panyang ken ni Monrey. Ngem, kasanon ngay no saanen a kayat ni Monrey ti agsubli ditoy balay, Anaya? Adda latta kenkuana dayta, Tatang. Isu ti mangeddeng, ta addan panunot ni Monrey. Ay, sabagay met ketdi a, anakko. Ken hustoka. Awan ti rumbeng a pagdanaganta, ta nasingpet ni nanam a Panyang, ay nawaw. Patiek a dina baybay-an ni Monre, ay nawaw. Iya. Oh, Diyos ko. Kabaelam nga agpayson ta agbalika, Sir Samuel. Panyang. Ay na, sapay la koma ta agtultuloyen dayta a panagimbagmo, sir. Kasta. Praktisem laeng ta agbalika. Main-inutto dayta. Panyang. Ay na, mapatpatkan met laengen ti nabayagen nga ikarkararagko. Ne, dika agsangit, a, sir. Panyang. Ay, Diyos ko. Ala, dika ngarud agsangit, sir. Mabannogka no agsangitka. Ket amangan no sumakit pay ti barukongmo. Ala, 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 dikan agsangit, sir. Agragsakka ketdi. Ta in-inuten ti panagimbagmo. Ay, na, agyamantayo iti Apo. Di met la agawiden ni Mami. Nia metten. Angeli, napanan ni Mami? Diak ngarud ammo. Manon nga aldaw a saan a nagaw-awid. Ania? Awagam a, bareng sungbatannaka. Ta no siak, dina sungsungbatan ti awagko. Sige. Awagakto no madamdama. Dimon itantan pay. Awagamon ta aburidoak a talagan. Amangan no ania ketdin ti napasamak ken ni Mami. Awan ti rumbeng a pagdanagam, Angeli. Busy la siguro daydiay a makisugsugal. Usarek ti kotse, ta innak sapulen ni Mami. Ayan ti tulbek ti kotse, Mang Rocco? Rummuarak no madamdama. Aramatek ti kotse. Ania? Ay, ngem mabalin met ketdi nga itantanko pay laeng ti pagnak. Ta kuyogenka, Angel. Saanen. Basta agkuyogta. Ta dumagasak met laeng iti bangko. Mangiruarak man iti kuarta. Ha? Nayonakon ti kuarta nga iruarko. Naimbag la a gastosentayo ditoy mansion. Ha? Adda kadi kuartam, Angeli? Ha? Adda. Adu ti kuarta. Nayonak a no kayatmo. Ha? Sige, mabiit laeng ta agdigosak, ha? Agkuyogta a rummuar, Angel. Sapulenta ni Mami. Ngem dumagasta pay nga umuna iti bangko. O, sige. Darasem ngarud, ta agrubbuatak metten. Ne, nagbiitkan, Mang Rocco? Mamin-ano met la ti mangiruar iti kuarta, aya. Ken awan pila iti bangko, isu a nabiitak. Mabiit man laeng ta bilangek ti kuarta nga in-withdraw. Ha? Ay, ti nasayaat, sikan ti mangbilang, Angeli. Ta pagandarekon toy kotse. Adtoy ti kuarta. Ay, sige, ah. Nakadumo daytoy a kuarta. Maanaak. Dina met siguro madlaw. Ipasimplek nga ipasirok ditoy luppok tapno dina makita. Adayta. Kuarta met la ni Mami daytoy. Oo, ania dayta isekseksekmo iti sirok ti luppom, Angeli? Ne, adda aya. Awan met. Nasiputak, Angeli. Ngem ala, dika agdanag. Ta saanko nga ibabawi no manoman ti kinupitmo. Itedko kenka dayta a sipupuso. No kayatmo, nayonak pay ti kinupitmo, Angeli. Ha? Nadlawna met gayam. O ania, kumusta ti panagpasiaryo ken ni Nana Panyang, Monrey? Adu ti napananmi, Anaya. Kasta kadi? Kailiwkan, Anaya. Arakupenka man. Ania? Ay, sika a talaga. Maysa la nga aldaw a dita nagkita. Kasla nailiwanka unayen. Ti kayatko, no adda papanak, Masapul a kadkaduaka. Sika a talaga. Kayatko manen ti agtrabaho. Ania? Ay, saan a mabalin, Monrey. Saan pay a naan-anay a naimbag ti sugatmo. Pangaasim, Monrey, ha? Dimo koma manen ipilit ti kayatmo. Anaya? Agpaimbagka pay iti husto, wen? Makauray ti trabaho. Diak kayat ti papakpakan lattan kadakayo, Anaya. Ken kayatko koma nga agkasartan. Ha? Kayatko ti makaurnong manen. Adu ti mabalinko a mastrekan a trabaho. Wen, ngem masapul nga agpaimbagka pay nga umuna. Anaya? Dimo pakadanagan ti gastosantayo iti inaldaw. Siakon ti makaammo iti dayta. Agpapigsaka ketdi a naimbag, Monrey. Ay, nawaw. Agingga ita, pampanunotek pay laeng ti imbaga ni Panyang kaniak. Ay, ay, ay. Ay, grabe a talaga, ay, nawaw. Nalabes ti kastoy. Diak matukod a panunoten, ay, nawaw. Adda gayam dakes a panggep ni Rocco ken ni Sir Samuel idi. Ay, naimbag la ketdin ta naalibtak ni Panyang. No dina pinadukot ni Sir Samuel, nalabit, natay koman ti kabsat ni Madam Mariela. Ay, nawaw. Ay, ibagak ngata ken ni Madam Ariela ti plano koma ni Rocco iti kabsatna. Ngem, kuna met ni Panyang a secret-mi kano pay laeng, ay, nawaw. Ay, agawidak man, ta kayatko manen a makasarita ni Panyang. Sorry, Panyang, a. Ay, nawaw. Ngem, adda manen damagek kenka. Ne, ania dayta, Malyong? Apay a kasla concern-ka unay ken ni Sir Samuel, ay, nawaw? Mastawak laeng, Panyang. Ta no sabali la a babaonen a ket, awan pakibianganna no pinataydan ni Sir Samuel wenno saan. Gapu ta dakkel ti panangisakitko iti sabali a tao, Malyong. Ha? Ay, nawaw. No pampanunotek, no siak ti agsaad iti biangmo, kasla diak kabaelan ti inaramidmo. Ammom kadi a kasla imbuismo ti biagmo iti kasdiay nga inaramidmo, ay, nawaw? Malyong, saanak a basta agiwayat lattan iti addang no awan ti nadagsen a makagapu. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Panyang, ay, nawaw? Agtalekak kenka, Malyong. Isu nga ibagak kenka daytoy. Diak ngamin malipatan ti nangngegko nga imbaga ni Rocco idi nagsaritada iti ulitegna a ni Balliko. Ti rason no apay a kayat ni Rocco nga ipapatay ni Sir Samuel. Ha? Ay, nawaw. Ania ti imbagana, Panyang? Masapul kano a matay ni Sir Samuel. Ta delikadoda ken ni Madam Ariela no saan a mapukaw. Ania? Ay, nawaw. Wen, Malyong. Dayta ti nangted kaniak iti dakkel a burburtia. Isu a kayatko a duktalen ti makagapu no apay a naisawangna ti kasta. Ay, nawaw. Panyang, siak ti mabutbuteng iti kasta nga aramidem, ay, nawaw. No saanka la ketdi nga apektado, apay no baybay-amon? Dikan makibiang dita, ay, nawaw. Amangan no maisagmakka, Panyang. Ammom metten, Baknang ti kalabanmo iti dayta. Awan ti rumbeng a pagbutngak no ammok a husto ti ar-aramidek, Malyong. Ni Monrey ti kangrunaan a kayatko a tulongan iti daytoy. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Iti kasdiay a panagsasao ni Paniangay, nawaw. Kasla adda pagkarkaritna. Ket padak met la a mamirmiraot. Ngem no agsasao, kasla adda pagpampannakkelna. Wenno, talaga laeng a natured ni Paniangay, nawaw. Ay, ay. Ay, diak manen makaturog nga agpampanunot, ay, nawaw. Agingga ita, kasla diak pay la patien a naitured ni Paniang ti nangpadukot ken ni Sir Samuel, ay, nawaw. Eh? Kasdiay la kitkitaen, ngem adda met gayam ilemlemmengna a tured iti kaungganna. Ay, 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 nawaw. Diak pay la unay maawatan ti kayatna a pagparangay. Saanak pay la a kontento kadagiti impalawagna kaniak, ay, nawaw. Eh? Padak met la a babaonen, ngem apay a kasdiay ti ar-aramidenna, ay, nawaw. Masubsobraannan sa metten ti makibibiang daydiay a Paniang. Ngem, kunana met a ni Monrey ti makagapu. Isaksakitna kano ngamin ni Monrey, ay, nawaw. Ha? Ha? Ay, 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 ay. Ay. Maturogak ketdin, ay, nawaw. Ituloykonton no bigat ti agpanunot. Hindi. Agsapa gayamen. Awan manen ni Ariela iti iddami. Nagsapan a bimmaw. Rabii la ngaruden a simmangpet. Sa ita, awan manen. Rimmuar met. Bumangonakon. Adda met papanak. Adda met ketdi pagsayaatan ti pannakakumikom ni Ariela, ta dinak mabantayan. Maaramidko ti amin a kayatko. Makapanak iti kayatko a papanan. Ti walletko. Isu dayta adda iti suelo. Apay a nakaruar ti pitakak? Awan metten ti dadduma nga ATM card-ko ditoy. Ni Ariela. Ariela! Ariela! Sadino ti napanan ni Mami, Angeli? Diak ammo. Nasapa kano a rimmuar, kuna ni Tata Malyong. Ania? Naglokon diay inam. Ne, apay a pagsawam iti kasta ni Mami? Ania ti basolna kenka? Awagam man ketdi ni Mami, Angeli. Di sikan ti mangawag kenkuana. Naglaingkan. Kunam lan asinoka a mangmanmandar kaniak? Ha? Oh. Panagkunak, addan madi nga ar-aramiden ni Mamim, Angeli. Tinakawannak. Ania? Ha? Nagturedka metten a mangibaga iti kasta ken ni Mami? Ket no sika ti agtatakaw, ta gunggundawayam ni Mami. Angeli, pangngaasim. Dinak probokaren nga agpungtot. Dinak pagbalinen a rupat kuarta, ta diak pagtatakkonan ti kuarta ti inam. Ha? Agbiagak ken bumaknangak nga uray awan ni Mamim iti biagko, Angeli. Tandaanam dayta! Inday, sika met gayam, Sir Dominador. Sumrekka, a. Agyamanak, Ibing. Ay, apay, sir? Dimmagasak laeng. Agmeriendaka, sir? Madamdama bassit. Rimmuar ni Panyang, sir. Napananna kano? Ay, diak ammo, sir. Ania nga oras a sumangpet? Diak ammo, sir. Sige, Ibing. Ta awagak man. Rummuarka kadin, Anaya? Wen, Monrey. Sumrekkan iti trabahom? Wen. Itulodkan. Saanen. Makawayasak, Monrey. Itulodkan. Saanen, kunak la ngaruden. O sige, patuloyakon, ha? Bye, Monrey. Inagkan manen ni Anaya ti mugingko. Nakasingsingpet a talaga ni Anaya. Nagmayat a talaga ti riknak no agkan ni Anaya ti mugingko. Mariknak ti nalaus a panangipategna kaniak. Apay, Monrey, awan kadin ti planom a mangituloy iti panagadalmo? Awan siguron, Nana. Ni, apay ngay? Agtrabahoakto pay. Ania? Agurnongak. Monrey. Adu ti planok nga aramiden, Nana Panyang. Ay, barok. Agurnongak iti pagkasarmi ken ni Anaya. Ha? Kalpasan a maikasarko, agurnongak manen para iti masakbayanmi. Monrey, nasaysayaat koma met laeng no ageskuelaka manen. Saanen, Nana Panyang. Ngamin, gastos manen dayta. Ania? Diak kayat ti agbalin a padagsen ken ni Anaya. Mabalindaka met a tulongan ken ni tatam a Malyong. Saanen, Nana. Ituloymo ti ageskuela. Adu ti mabalintayo a pagpatulongan no la ket dita kayatmo. Saanen, Nana Panyang. Ay. Kayatko a tulongan ni Anaya nga agtrabaho. No makaadalkanto. Uray saanen, Nana. No addanton anakmi ken ni Anaya, isunto laengen ti pagadalenmi, Nana Panyang. Ania? Papanam kadi, Rukaw? Ay, nawaw. Apay a damdamagem, Lakay Malyong? Ay, nawaw. Wen a, tapno ammok ti isungbatko no agdamag ni Madam Ariela, ay, nawaw. Dinakon pagan-ano a damagen daydiay. Apay met? Insukatnakon ni Ariela. Ania? Ay, nawaw. Ket nagsinakayon, Rukaw? Na, tsismoso. Mannakibiangka talaga, Lakay Malyong. Ay, nawaw, saan met a, Rukaw, agdamdamagak laeng met, dakes aya. Kunam met ngamin nga insukatnakan, ay, nawaw. Wen a, ta napatpategen ti sugal kenkuana, ngem siak nga asawana. Ania? Ay, nawaw. Ket ibagam ngamin a dagus a tapno ammok, ay, nawaw. Ngem, apay ngay? Naadik sa metten ni Madam Ariela iti sugal. Diak ammo kenkuana. Saan metten a matatao ditoy mansion, ay, nawaw. No agawid a pagbiit laeng, umay la agsukat. Din sa pay agdigdigosen. Ken kasla kanayon nga agpupudot, basta sumangpet, dumanabog. Diak ammo a. Diak met ngarud makasarita iti nasayaat. Ta kanayon a bad mood. Ay, nawaw. Ay, wen gayam, Rukaw. Mabalin ti agdamag, ay, nawaw. Damagemon no ania dayta. Nagadu nga ammom, Lakay Malyong. Awan kastoy agsigurado a. Ta maiparit met aminen ultimo agdamag no kua, ay, nawaw. Rukaw. Kumusta gayam ti kaso daydi Sir Luisito ken ni Sir Samuel? Adda kadin naglawagan ti kasoda? Mabalin kadi, saan a ti la damdamagem, Lakay Malyong. Saan nga amin a banag ket pakibiangam. Naawatam? Ha? Ay, nawaw. Maminsan pay nga agdamagka maipapan iti dayta a banag. Makaramankan kaniak. Makitam ti gemgemko, a. Ha? Ha? Ay, ay, ay. Iti kanito nga agdiso daytoy dita lulonam, diak la ammon no ania ti pagbanagam. Ha? Yangot a lakay. Ha? Ay, nawaw. Nakapungtot iti kasta unay, ay, nawaw. Guilty a, ta dadakes a planona ken ni Sir Samuel. Ngem maalasmo, ta naalibtak ni Panyangko. Ay, este! Ni Panyang BFF ko, kunak koma, ay, nawaw. Ipulongkonto pay ken ni Madam Mariela. Aha! Now I know! Ay, nawaw. Addan pang-blackmail ko ken ni Rukaw. Anaya, balasangko. Mabalin kadi ti agkiddaw iti pabor kenka? Ania dayta, Nana? Maipapan ken ni Monre daytoy, balasangko. Ha? Ania a pabor dayta, Nana? Apay no allukoyentayo ni Monre a mangituloy iti panagadalna? Ha? Adda ti ammok nga asitgan a mabalin a makatulong kenkuana para iti magastos iti panagadalna. Sige, Nana. Ta uray siak, kayatko dayta a napanunotyo. Wen, agdi tinnulongtayo a mangallukoy kenkuana, balasangko. Ngamin, nadlawko a kasla awanen ti interesna a mangituloy iti panagadalna. Nana. Ammok ngamin a natulnog kenka ni Monre, Anaya. Isu a kasaritamto man. Sige, Nana. Rukaw, sika man pay la ti agluto, aglaba ken agdalus. Ta nay, medyo nasakit manen ti sakak, ay nawaw. Naa. Naglaingkan? Ta baonem ketdin ti amom, Lakay Malyong. Medyo nasakit ngarud ti sakak, Rukaw, ay nawaw. Addan sa kinontrana, kinnanko. Gunggonam a. Ha? Ngem awan ti karbengam a mangibaonbaon kaniak, Malyong. Ha? No dimon kabaelan ti agtrabaho ditoy mansion, nawayakan a pumanaw. Unayka metten, Rukaw. Dinak pay maawatan met, ay nawaw. Ikagumaam ti agtrabaho. Ngem no dimon kabaelan, nawayakan a pumanaw. No talaga nga agurnosen dagiti sakam, palugodam. No kayatmo, di igatangankan iti lungonmo, Malyong. Ania? Naglastogka talaga, Rukaw, ay nawaw. Alan, inka agluto ta mabisinakon, ay nawaw. Pumanawka ketdin. He, no papanawennak, ipulongka ken ni Madam Ariela iti basolmo kenkuana. Ania a basolko nga ibagbagam, sika, Malyong? Makitam? He, kasta unay a mulagatmo a nakangngeg iti imbagak, ay nawaw. Dika agsigsigurado, ta adda ammok, Rukaw. Ammom nga? Ay, basta, ay nawaw. Basta adda ammok, Rukaw, ay nawaw. Isu a dika agsigsigurado, ta ibulgarko dayta nga ammok. No agkamkammalika, ay, Agulimekka! Ay, dinak kuiluen a, Rukaw. Dinak butbutngen, Malyong. Awan ti mati nga. Naawatam? Ay. Dimon isawang dayta. Ti kunam mabutbutennak. Saanto a pulos, Malyong. Ay, ibatam ngaruden a ti kuelio ti badok, Rukaw, ay nawaw. Agkarika pay nga umuna. Malyong, apay a pinatitnak? Anday ko, sakitko. Sorry, Rukaw. Ngem pinilitnak, ay nawaw. Ngem ala, tapno dimo met kunkuna. Ala, kumpetka ditoy imak, ta tulonganka a tumakder. Adtoy ti imak, Rukaw, ay nawaw. Buisitka, Malyong. Panawannak ditoy! He, ulitek, Rukaw, a. I'm sorry. Napilitanak laeng a nangidepensa iti bagik. Ay, nawaw. Dikan sumanaw, Malyong. Panawannak ditoyen, kunak! Wen, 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 Rukaw! Rukaw, Rukaw! Ha! Pumanawakon! Ay, nawaw! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Please, Tatang, diyo koman uliten ti inaramidyo. Ta siak ti madandanagan iti kasta nga ar-aramidenyo. Amangan no maisagmakkayo. Ay, nawaw. Awan ti rumbeng a pagbutngam, ta ammok ti ar-aramidek, anakko, ay nawaw. Ipasiguradok kenka dayta, Anaya. Saanakto a maisagmak. Tatang. Agruam ngamin daydiay a ruko no agul-ulimekak lattan, ay nawaw. Nagdakkel a tao ngem natumpa idi pinaggiddanko a pinatid dagiti dua a sakana, ay nawaw. Kasano no balsennakayo? Ay, saan, anakko, ay nawaw. Awanto pay ti naaramidanna. Mabuteng a mangbales kaniak daydiay, ay nawaw. Kasano no sabali met ti wagasna a mangbales kadakayo, Tatang? Ha? Ania't kayatmo a sawen, Anaya, ay nawaw? Kasano no balsennakayo iti liklikudanyo, Tatang? Ha? Ay nawaw. Pudno a dinakayo balsen iti sangon-sango. Ngem iti likudanyo ti pangbalsanna kadakayo. Saanyo a masakbayan no bilang laeng. Ay nawaw. Ay, sabagay, adda puntom, anakko. Traidor ngamin daydiay a ruko. Ngem, di uray man patallikud a bumalis daydiay. Saanak a mabuteng, ay nawaw. Agtalekak iti Apo. Adda ti anghel de la guardiak a mangbaybayabay kaniak, anakko. Ay nawaw. Isu a dika madanagan, wen. Pangangawanan bain daydiay a Malyong. Bilbilangak daydiay a lakay. No mapunnoan, amangan no agsipnget ti panagkitak ket ania pay ti maaramidko kenkuana. Naglastog daydiay a lakay. Kasaritakto ni Ariela maipapan iti daytoy. Maysa met daydiay nga Ariela. Naadiken iti sugal, isu a saanen a matataud iti balay. Sa pay diak makasarita a naimbag ni Ariela. Ta no kasdiay a sumangpet, napudot ti ulona. Awagak manen. Innalana ti dadduma nga ATM card ko a dina man la impakpakada kaniak. Cleopatra, manon nga aldaw a kasarsaritaka. Ngem apay a dinak sungsungbatan? Adda kadi basolko kenka? Kumitaka man kaniak. Apay a kasla dimo maiperreng ti matam? Ha? Cleopatra! Cleopatra! Ha? Ay, Cleopatra! Papanamon! Mabiit man laeng! Na. Talaga a pagpungpungtotennak dayta a Cleopatra. Pay man. Sigurado a rummuar manen dayta. Isu nga innak ilemmeng ti kabaliona. Ulitek, dimo ilemmeng ti kabalio ni Cleopatra. Ta adda napateg a pagnana ita. Ha? Kua, kaanaka? Dimo pakibiangan ti kabaliona, ta makumikom iti trabahona. Wen, kaanaka. Apay, kayatmo a pumanawen dita ni Cleopatra, Ulitek? Nay, ay, saan a, Rukaw. No kasta ngarud, dika agaramid iti pakaupayanna kenka. Ta amangan no panawannaka dita, Ulitek. Ay, wen, kaanaka. Ala, itedmo met laeng ken ni Cleopatra ti kabaliona. Naggapu, Monre. Nagsapaka metten a rimmuar. Mapanak gimmatang iti pandesal. Napudot pay daytoy. Ammok a paboritom ti napudot a pandesal, Anaya. Sika a talaga. Nakasapsapa pay laeng ngem rimmuarkan. Nasapaak ngamin a nagriing. Ala, mabiit laeng ngarud, ta agtimplaak iti kape ta, Mon. Ammom, Monre, adda pagsayaatan ti singasing ni Nana Panyang kenka maipapan iti panangituloymo iti panagadalmo. Anaya. Dakami ti mangtulong kenka. Agtrabaho ti kayatko nga aramiden, Anaya. Napimpintasto a trabaho ti mastrekam no makaadalka, Monre. Dagitinto laengen nagbalin nga annakta ti pagadalenta. Monre, adayo pay a mapasamak ti kasta. Ha? Anaya, no adda la koma mabalinko, kayatkan nga ikallaysa. Ha? Mabutengak ngamin. Amangan no maagawdaka kaniak. Monre, adda nagkinnarianta, saan kadi? No dagiti dadduma ket walang forever, sabali kadata. Forever ti ayan-ayatta. Mabalin kadi nga rakupenka, Anaya? Mabalin a, apay ketdin a saan? Kayatko la a iyarakup ti nalaus a panagyamanko kenka, Anaya. Monre. Nagasatak, ta siak ti inayatmo. Isu a, please, dinak koma met isukat iti sabali. Siak koma laeng, Anaya. Please. Diakto maaramid ti mangliput wenno mangisukat kenka, Monre. Saan a balen a siak ti isukatmo. Ta ikarigatak nga awaten dayta. Ngem ti diak maaramid ket ti mangpaldaang kenka. Ay-ayatenka, Anaya. Ay-ayatenka met, Monre. Isu a patgamon ti kiddawmi, ha? Agadalka manen. Panunotek pay a naimbag dayta. Sige ngarud. Ikkannaka iti gundawaymo nga agpanunot, wen? Ken hustonto no naan-anayan a naimbag ti bosesmo. Monre! Addaak, barok! Ay, nawaw. Napanan ngata dagiti, nay. Ha? Akin cellphone iti daytoy? Ay, nawaw. Nakadiso ditoy sofa. Gimmatang ngata ni Anaya iti baro a cellphone-na? Nay! Ladawan met ni Panyang ti adda iti wallpaper toy cellphone. Ay, nawaw! Wow! Ay, nawaw! Nagpintas metten ni Panyang ditoy. Cellphone-nan sa met daytoy. Ay, nawaw! Nagmayaten ti badona. Kasla bado ti baknang. Ay, na. Ay, ay, ay. Adda met gayam kenka ta cellphone-ko. Itay pay a sapsapulek dayta. Ay, nawaw. Kua. Innalak ditoy sofa, Panyang. Pasensiakan a no iniggamak. Kitaek ngamin toy wallpaper-mo. Ay na, nagpintaska metten, Panyang. Kaslaka baknang ditoy, ay, nawaw. Ladawan laeng dayta, Malyong. Ay na, nagmayat met toy kawesmo ditoyen, Panyang. Ay, nawaw. Di alahaska pay ditoy. Kaslaka baknang a talaga, ay, nawaw. Nia, ala, yegmo dayta. Ay? Picture laeng dayta kunak met. Ha? Binulodko la dagita nga alahas ken kawes. Ania? Ay, nawaw. Ala, saan a bale, ta igatangankanto no adda kuartak. Saanak a naessem nga agal-alahas, Malyong. Ha? Awan hiligko. Ay, umayen, Sir Samuel. Ay, ay, pasensiakan a ta nag-shower-ak. Dagaangenak ngamin. Panyang. Ni Panyang. Ay, awan. Napan idiay balay da Malyong. Napanda inlutuan ni Monrey. Monrey. Wen, ni Monrey, Sir Samuel. Ay, ania? Ay na, diak manen maawatan, Sir Samuel. Lawagem man ti balikasmo. Ay na, ay, diak latta maawatan. Bumangon. Ah, bumangonka. Ay, nag-exercise ka met itayen, Sir Samuel? Magna, magna. Ah, ay, kayatmo ti magna. Ay, sige ngarud. Ay na, ay, mayat koma no adda kaduak a lalaki ditoy tapno adda katulongak a mangbagkat ken ni Sir Samuel. Ay, bumaba ti matres iti kababagkat ditoy. Ay, ala, wen. Ay, umayka ngarud, Sir Samuel. Tulonganka a bumangon. Kalpasanna, praktisenta manen ti magna. Anaya, kumusta ngata metten da Mama idiay mansion? Ti nasayaat, kasaritamto ni Tatang no agawid. Patiek nga agawid manen daydiay no madamdama. Kailiwko metten a makita da Mamak. Ha? Saanmo kadi a kagura ni Mamam gapu iti panangpapanawna kenka idiay mansion? Nasakitanak idi, ngem saan itan. Idi laeng daydiay. Kasta ti rumbeng, Monrey. Saanka nga agimulmula iti sakit ti nakem, ta saan a nasayaat ti kasta. Love-ko latta da Mama ken Manang Angeli, nga uray saandak a kaykayat, Anaya. Kayatko koma ti agpasiar idiay mansion. Ha? Amangan no pabainandaka laeng idiay, Monrey. Isu a panagkunak, uray saan pay laeng. Ta amangan no masakitanka laeng. Sige ngarud, no kasta ti kunam, Anaya. Hello, Monrey! Ay, dakayo met gayam, Nana Ibing. Sumrekkayo. Ay, agyamanak. Ay, binaonnak ni Nanam a paniang, ta sinublatannak a mangasikaso ken ni Sir Samuel. Ay, kasaritanna kano tay nurse ni Sir Samuel. Ha? Asino a Samuel, Nana Ibing? Ay, basta! Am-ammom ni Sir Samuel. Ha? No asino ti am-ammom nga agnagan iti Samuel, ay, isu daydiayen. Ay, sige a, ta innak kitaen ti murengyak ta aglabaakon, Monrey. Asino a Samuel diay ibagbaga ni Nana Ibing? Ha? Ay, nawaw. Mabalin kadi a maammuan, Tata? Ania't imbagana aya, barok? Ay, nawaw. Am-ammok kano ti agnagan iti Samuel a Baldado. Ha? Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, nagloko daydiayen nga Ibing. Labit a talaga. Ay. Asino daydiay a Samuel, Tata Maliong? Ni kadi uncle ko a Samuel, a kabsat ni Mamak? Ha? Ay, nawaw! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.